Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah, wa ba'du. Yang ulôn tuan muliakan dan hormati, pada kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah salat subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khaslatani la syai'a afdalu minhuma, al-imanu billah wan naf'u lil muslimin." Ada dua perkara, la syai'a afdalu minhuma, tidak ada sesuatu yang lebih utama daripada dua perkara itu, hana sesuatu yang leubeh utama daripada dua perkara nyoe. Peugah oleh Rasulullah, yang pertama iman dengan Allah, yang kedua, wan naf'u lil muslimin, bermanfaat orang itu untuk orang-orang muslimin yang lain. Yang pertama, al-imanu billah, beriman kepada Allah. Itu sesuatu yang paling utama, yang paling afdal. Artinya, al-imanu billah wa bima qala Allah. Beriman dengan Allah dan beriman dengan semua firman-Nya Allah. Beriman dengan Allah dan beriman dengan apa yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah nyang kana bak jaroe tanyoe, yaitu Al-Quranul Karim, mulai daripada surat Al-Fatihah sampai dengan surat An-Nas. Isinya mulai daripada surat Fatihah sampai dengan surat An-Nas, beriman kita, percaya kita kepada apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, iman dengan Rasulullah wa bima jaa bih. Beriman dengan Rasulullah dan dengan apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, beriman kita dengan kitab Allah, beriman kita kepada malaikat Allah, beriman kita kepada hari kiamat, beriman kita kepada qada, qadar, baik, jahat, itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini semua sesuatu yang paling utama di dunia ini dan sampai nanti kita membawa menghadap Allah Subhanahu wa taala, dan sampai nanti kita bertemu dengan Allah, hana nyang paleng utama laén. Nyang pertama, nyoe keuh nyoe mulai di donya nyoe sampai tawoe kepada Allah, sampai singoh bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Terarahnya udeb sidroe hamba Allah di ateueh permukaan donya nyoe. Ini karena iman yang ada di dalam hatinya. Ada cahaya dari Allah, nur daripada Allah di dalam dadanya, sehingga dengan ini terarahlah hidupnya. Dengan nur nyoe keuh, akan membawa hamba itu kepada hana asing di dalam alam barzakh nanti, dan terarah nanti di yaumil qiyamah neupeugah, dengan nuruhum yas'a baina aidihim, cahaya mereka berjalan di depan mereka. Wa an aimanihim, di depan, di kanan, wa an syama'ilihim, di kiri. Dengan cahaya inilah, iman inilah nanti malaikat akan berkata kepada mereka, "Busyrakumul yauma, bergembiralah kamu hari ini." Sebagaimana na rasa bahagia, gembira hati kita hari ini, dihidayahkan kita oleh Allah, diberi petunjuk kita oleh Allah, diberi petunjuk untuk beriman kepada Allah dan kepada semua firman Allah, diberi petunjuk oleh Allah kita beriman kepada Rasul dan apa yang dibawa oleh Rasul. Ini satu kebahagiaan yang ada di dalam hati. Kebahagiaan inilah nanti akan pun kita dapatkan, ya, ketika malaikat berkata, "Busyrakumul yauma, bergembiralah kamu hari ini, udkhulul jannah, masuklah syurga." Teuma meunyoe nyoe, ha, seuneulheueh daripada tanyoe, mulai daripada perjalanan nyoe sampai seuneulheueh eunteuk perjalanan tanyoe, nyang lheueh nyan geutanyoe hana lé perjalanan keukan dalam syurga, bukankah ini sesuatu yang paling utama, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga bandum-bandum rasul yang geuutus oleh Allah, tidak ada hikmah yang diutus oleh Allah kecuali untuk menyelamatkan umatnya, hamba-hamba Allah. Pertama yang beliau ajak, yaitu untuk percaya, untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe ka meuiman kepada Allah, maka nyang laén peue nyang neupeugah oleh Allah nyoe akan dihu oleh iman tanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, wan naf'u lil muslimin. Tidak ada sesuatu yang paling utama. Yang kedua, naf'u lil muslimin, bermanfaat hidup ini untuk orang muslimin yang lain. Udeb nyoe, wahai Nabi, yang paling utama nomor dua, ya, ada manfaat keu gob, na manfaat keu ureuëng Islam nyang laén. Orang muslim yang lain bisa mengambil manfaat pada kita bil maqali, awil jahi, au bil mali, au bil badani. Baik orang lain bisa mengambil manfaat pada kita melalui maqal, perkataan tanyoe. Tutoe tanyoe jeuet icok faedah lé gob. Tutoe tanyoe jeuet icok berguna untuk orang lain. Au bil jahi, ataupun dengan jabatan, ataupun dengan kekuasaan. Seugeunggam kekuasaan nyang na bak tanyoe, kekuasaan nyoe cukup bermanfaat untuk kemaslahatan orang-orang Islam yang lain. Bacut kekuasaan yang diberikan oleh Allah kepada tanyoe, kekuasaan nyoe keuh yang bisa berguna kepada orang yang lain. Ataupun bil mali, dengan harta. Harta yang diberikan oleh Allah sedikit, harta yang diberikan oleh Allah ini bisa bermanfaat kepada orang yang lain. Jeuet manfaat keu gob, ataupun dengan badan, tuboh tanyoe, tenaga yang diberikan oleh Allah bisa bermanfaat kepada orang lain. Maka peuet macam nyoe jalan nyang berguna kepada ureuëng laén, nyang nyoe sesuatu paling utama, kata Nabi. Jadi kan hanya geutanyoe salat, mempeukheun geutanyoe abaikan menyangkut dengan sosial tanyoe, kon nyan. Kon hanya kita berpuasa, geutanyoe abaikan menyangkut dengan sosial yang ada sekitar tanyoe. Kon hanya tanyoe melaksanakan haji umrah bolak-balik Aceh dan kota Makkah. Kon hanya nyan, na saboh teuk nyang paling berguna sesudah iman, kata Rasul, yaitu wan naf'u lil muslimin, bermanfaat untuk orang muslim yang lain. Ya, tanyoe nyang na pat icok manfaat bak lidah teuh, bak perkataan teuh, nyan hinan pakai perkataan. Nyang na pat icok manfaat bak tanyoe, misal jih, kana tanyoe sidroe pemimpin, na kekuatan, sidroe pejabat, ada kedudukan, na icok manfaat bak tanyoe. Hanya deungon pena tawét-wét tanda tangan, berlaku peue nyang geutanyoe tanda tangan. Kemudian na icok manfaat, bisa icok manfaat bak harta. Tanyoe na ureuëng peukheun na harta, atau bisa dicok manfaat lé gob, yaitu bak badan. Ya, bak badan. Maka dalam firman Allah, Allah neupeugah teuntang ureuëng nyang ureuëng nyan dikubah gampông jih, dikubah keuluwarga jih, dikubah masyarakat jih, keumudian dijak bak nanggroe laén. Ya, nanggroe laén nyan teunyata orang-orang kafir. Peue tujuan jih? Tujuan jih hanya untuk mencari rezeki. Ikubah ureuëng Islam sekitar jih, iduek contoh di Matang hinoe. Padahai hinoe dum teumpat mita rezeki. Ya, ijak keudeh u Cina bak peukheun negara komunis. Trok keudeh hana ureuëng Islam, diduek ideh sajan ureuëng Cina untuk mita rezeki. Nanti akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allah akan bertanya nanti padanya, "Inna ardhi wasi'ah." Peubuet keu Cina keudeh, ka kubah saudara keu nyang muslim di gampông. Ya, teunaga droe ka hana peureulée lé awaknyan. Tutue droe ka hana peureulée lé awaknyan. Harta droe ka hana peureulée lé awaknyan. Tuboh droe ka hana peureulée lé awaknyan. Adapun ipeureulée nyan awak komunis nyang dianjurkan bermanfaat untuk orang muslim. "Inna ardhi wasi'ah," sesungguhnya bumiku itu luas, firman Allah. Bumoe lôn luwah, peubuet keudeh u Jepang. Peubuet keu Cina, peubuet keu u Inggris, contoh bak negeri-negeri kafir. Peue nyang jicok manfaat lé awaknyan. Adapun manfaat yang kau berikan kepada mereka hanya untuk membantu mereka untuk bertambah durhakanya kepada Allah, untuk bertambah maksiatnya kepada Allah. "Inna ardhi wasi'ah." Bumiku itu luas, kata Allah. Kon hanya di Cina nyan sagai nyang na rezeki lôn. Kon hanya di Inggris nyan nyang na rezeki lôn. Kon hanya pada negeri-negeri kafir itu yang ada rezekiku. Bak teumpat gata duek sekitar orang-orang muslimin, itu banyak rezeki. Le rezeki lôn hinan bak teumpat nyan. Bagaimana kita akan menjawab nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Taala? Gohlom tinggai ibadat. Gohlom bisa membahayakan iman, sehingga Allah berfirman, "Yang Aku perintahkan kepadamu, fa'buduni." Kon nyang lôn yue jak bak gata, tajak bak nanggroe kafé untuk tamita rezeki. Tinggai gata trok keunan, han tateumé ibadat keu lôn. Meunyoe gata tinggai di Matang, suboh meuteumé jak u masjid, pengajian meuteumé ikot ata gampông. Trok keudeh u nanggroe kafé pat taikot, nyang lôn yue keupada gata, fa'buduni, gata seumbah keupada lôn. Masalah rezeki, di gampông gata na rezeki. Geulanjut lé Allah lom, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Ingat, nyang hana beurangkat u nanggroe kafé jak mita rezeki, dia menetap di negeri muslimnya, negeri Islamnya, dia pun akan mati. Tetapi dia ada kesempatan untuk membantu, bermanfaat kepada sesama muslimnya, ada kesempatan untuk berbuat ibadat kepada Allah, yang berangkat u nanggroe kafé pun nanti dia akan mati, tapi dia rugi, tenaganya tidak bermanfaat kepada sesama muslim, kemudian hartanya tidak bermanfaat kepada sesama muslim, pikirannya, perkataannya pun tidak bermanfaat kepada sesama muslim, atau ada satu kedudukan yang ada pada tangannya pun tidak bermanfaat kepada orang muslim. Kemudian Nabi berkata, kheun Nabi, "Wa man asbaha," siapa yang bangun pagi, "la yanwid dzulma ala ahadin, ghufira lahu ma jana." Siapa yang bangun pagi, jaga teuteungeut, berpagi-pagi, jaga teungeut. La yanwi, dia tidak berniat, tidak bermaksud hari ini menzalimi ala ahadin, seseorang. Hana program uroe nyoe untuk tainanya gob. Hana program uroe nyoe untuk tainanya gob, baik tainanya harta gob, berbuat zalim harta gob, hana program uroe nyoe untuk tapeungeut gob, hana. Hana program uroe nyoe untuk tasakiti gob deungon lidah tanyoe, nyang program hana. Kemudian hana program uroe nyoe untuk tasakiti tuboh gob, hana program untuk tasakiti kehormatan gob deungon caci maki atau deungon menuduh. Hana ata nyang mandum keu gob, gleh até teuh keu gob jaga teungeut, neupeugah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena na ureuëng jaga teungeut program laju, teuk pat teuh kiban cara tapeungeut gob. Ha, nyan kana program nyoe meureumpok lôn keuneuk carot, ih, beumeukeupôi. Kana program ju. Tapi hana sapeue ata nyang neupeugah Nabi, gleh até teuh keu gob. Putra geubri lé Allah, "Ghufira lahu ma jana." Niscaya diampuni baginya apa? Niscaya diampuni baginya akan dosanya. Jaga teungeut teuh ka amphon dosa itu. Bonus. Puap, puap gleh até teuh kepada hamba-hamba Allah. Hana ingin uroe nyoe taarhom manok tetangga teuh. Hana ingin uroe nyoe tadrop leumo tetangga teuh. Nyang mitamong lam rumoh lôn manok lôn keuneuk rhom. Itu menzalimi harta tetangga. Ha, gleh até teuh keu gob. Nyan neupeugah Nabi, jaga teungeut teuh asbaha pagi-pagi, dia telah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Rasul menjawab, "Wa man asbaha yanwi," siapa yang pagi-pagi bangun pagi dia bermaksud berniat nusratal madlumi, membantu orang yang terzalimi. Jaga teungeut dikasat program ikeuneuk bantu ureuëng terzalimi. Na ureuëng terzalimi daripada orang lain. Ya, program jih ikeuneuk bantu uroe nyoe. Wa qada'i hajatil muslim, dan ditunaikan hajat ureuëng-ureuëng Islam, ureuëng muslim. Ya, nyoe teuk poh 2 lôn keuneuk jak bak khauri, ya. Undangan. Ha, nyoe lôn keuneuk bantu si pulan enteuk. Ha, nyoe lôn keuneuk bi bu keu si pulan enteuk jih ureuëng deuk. Nyoe lôn keuneuk bi ié keupada si pulan, nyoe lôn keuneuk bloe bajée keupada si pulan. Ha, artinya niet tanyoe kebaikan-kebaikan kepada sesama muslim, kanat lahu ka ajri hajjatin mabrurah, adalah baginya bagaikan pahala haji yang mabrur, kheun Nabi. Deungon niat ka geubri lé Allah pahala haji yang mabrur. Nah, peue niet teuh tabantu ureuëng terzalimi. Na ureuëng terzalimi rencana tabantu, peue niet teuh tatunaikan hajat kebutuhan orang-orang muslim yang sangat membutuhkan, atau niet teuh untuk silaturahmi, untuk tajak bak khauri na undangan meupeuet pat, program teuma meupeuet pat. Nyan pahala kon bacut geupeugah Nabi. Pahala jih ka ajri hajjatin mabrurah, seperti pahala haji mabrur. Mabrur lom. Tacok péng 35 juta tajak haji thôn nyoe, na teuntèe mabrur? Gohlom teuntèe mabrur, bukan kita memperkecilkan ibadah haji. Ya, gohlom teuntèe mabrur. Ha, taeu watèe geuwoe lé enteuk, peue meutamah taat, atawa meutamah beu-e, meutamah galak jak beuet, atawa meutamah beu-e, meutamah ibadat, atawa meutamah beu-e. Tapi nyoe pahala geubri lé Nabi, lé Allah, yaitu bagaikan pahala haji mabrur. Peue makna neupeugah? Nyan ban hubungan kita sesama manusia. Ya, hubungan kita sesama manusia ini sangat penting. Ya, seafdal-afdal manusia itu, yaitu yang sangat bermanfaat kepada orang lain. Wa qala alaihi salam, "Ahabbul ibadi ila Allah ta'ala anfa'un nasi linnas." Berkata Nabi alaihi salam, secinta-cinta Allah kepada hambanya, dan hamba yang paling dicintai oleh Allah, anfa'un nas, hamba yang paling bermanfaat, linnasi, untuk manusia lain. Lagèe bunoe tapeugah hai, bermanfaat tutoe, kedudukan, harta ataupun badan. Wa afdalul a'mal, dan seugèt-gèt perbuatan, idkhalus surur, memasuki senang, ala qalbil mu'minin, mukmin, di ateueh até ureueng mukmin. Deungon tanyoe seunang gob. Deungon tanyoe seunang gob. Ya, contoh bak undangan, nyoe contoh tapeugah bak undangan. Na seunang po ureueng nyang undang ketika tanyoe tapeunuhi undangan gob, na seunang até geuh? Seunang, nyan buet paleng gèt, idkhal surur. Tawoe sidroe suami geuwoe u rumoh, seunang até lakoe, seunang até peurumoh, buet paleng gèt. Sidroe ayah geuwoe u rumoh, geupuwoe pulan-pulan dapat menyenangkan, mengembirakan hati anak, mengembirakan hati istri, pula seubalik jih, itu amal yang paling baik. Maka Nabi pun peugah, amal yang paling gèt yaitu idkhal surur ala qalbil mu'min. Ya, memasukkan kebahagiaan, senang orang lain, ya, nyan buet nyang paleng gèt. Ya, ka, yatrudu anhu ju'an. Ya, dia menghilangkan, mengusir daripadanya akan deuk. Na ureueng deuk tabi bu, kot seunang geuh. Ureueng deuk, nyan buet paleng gèt geupeugah oleh Nabi. Au yakshifu anhu kurba, atau dia menghilangkan akan suatu masalah, akan satu kesusahan. Tabantu ureueng teungoh susah, kiban seunang geuh. Hana pat geupeugah seunang nyan. Nyan seunang gobnyan rot tapeugadôh lé tanyoe keususahan gobnyan, nyan buet paleng gèt, afdalul a'mal. Au yaqdi lahu dainan, atau dia membayar akan hutang. Buet bayeue utang, buet brat, dan buet paleng seunang ureueng nyang tabayeue. Ya, buet paleng seunang ureueng nyang tabayeue, nyan buet paleng gèt. Hana ureueng hana seunang apabila ditanggong utang lé gob. Hana ureueng hana bahagia apabila ditanggong utang lé gob. Kemudian Nabi berkata, "Khaslatani, dua perkara, la syai'a akhbasu." Tidak ada yang paling jahat, yang paling buruk daripada keduanya. Pertama, asyirku billah, yang kedua, dhurru lil muslimin, syirik dengan Allah dan membahayakan kita kepada orang yang lain. Ya, nyan buet paleng brok di ateueh donya nyoe. Buet tanyoe mudarat gob. Mudarat jih fi abdanihim, bak tuboh gob, wa amwalihim, bak harta gob, lheueh nyan bak keuhormatan gob, bak nama baik gob. Ya, deungon tanyoe ngon tutoe tanyoe bahaya gob, tuboh gob, deungon buet tanyoe bahaya badan gob, deungon tutoe tanyoe bahaya keuhormatan gob. Ini kata Nabi, tidak ada perbuatan yang paling jahat selain daripada perbuatan ini. Fa inna jami'a awamirillah turja'u ila khaslataini, ta'zimun lillah ta'ala wasyafaqatu li khalqihi. Sesungguhnya sekalian perintah Allah ini kembali kepada dua. Pertama, mengagungkan Allah, yang kedua, berkasih sayang dengan makhluk Allah. Kesimpulan jih dua. Ubena perintah Allah kembali kepada dua. Hanjeuet saboh. Yang pertama, perintah Allah untuk mentakzimkan, mengagungkan Allah. Taseumayang, mengagungkan Allah, tajak u haji, mengagungkan Allah, tapuasa, ya, hana meuikat ngon manusia. Untuk mengagungkan Allah, berzikir hana meuikat ngon gob. Nah, dia hana manfaat untuk orang lain. Yang kedua, ya, yaitu syafaqah, berkasih sayang kepada manusia. Dua boh sagai. Sidroe ureuëng ngon Allah saja-saja gobnyan, ngon manusia cuek. Hanjeuet keubuet, ya. Ya, sidroe ureuëng ngon manusia gét that-that, ngon Allah hana hanjeuet keubuet, teutap beuna dua. Ngon Allah saboh, yang kedua ngon manusia, sesama manusia saboh. Salah saboh daripada keudua cacat, maka ini akan membahayakan. Cacat salah saboh membahayakan bagi tanyoe, baik donya, ha, hana soe peureumeun nanti, kemudian di yaumil qiyamah pun akan dicuek oleh para malaikat dan oleh hamba-hamba Allah yang lain, dan nanti pun di dalam kuburan. Ya, ka jeuet nyoe. Nyan mantong, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.